todas las puertas valía una única llave, pesada como a vida. Por eso siempre estaban abiertas las puertas de aldea, porque había normas morales que, una vez pechadas, ningún era quien la abrir más. Para todas las lenguas, o silencio era también una puerta lenta, cacarañada de verme, tan antigua como a maldición familiar, sobre a caste las mujeres que nunca han de ser casadas. A pesar del silencio, abundaba mirar como miran las pechaduras vigiantes a los hoyos de todos nos, para saber que un muiño no mueve para atrás, ni devuelve o grau a mazorca. Por su xeitara de sonra, o pai y a nai ya nunca no me falaron más. Eu nunca soube quién dos dos votó a chave, que pechou tras de mí a puerta do mundo, y me obligó a salir sin encontrar a salir. Ceu cobró una cor que hacía pensar. Era hora en que las sorteñas se rompen para dar paso a las profundidades. Atrás quedaban las cores álgidas, mortas de sol. A calor enfriábase el bisturí de horizonte. Os nenos decobados en la xanela enfrentaban a historia inconscientes, nun parte de brillo tan veloz como infancia. Pero ainda hay un cambio posible, que se reserva no bolso, un remate de la derrota para mirar alrededor. No nos estábamos separando, por eso nos reconocemos. Citábamos la cita imprevista, sin saber que nos llamó a un fío de la noche.